Nyoe uroe nyoe jipeusadub siat péng aneuk yatim di gampông nyoe deungon aneuk droe. Nyan barô kon pengkhianat. Padub neujok péng keu aneuk droe, 100 ribèe. Padub droe na aneuk yatim lam gampông? Tujoh. Mita péng keu 100 ribèe, 100 ribèe kok. Oh, meuhabéh nyang hase péng. Oh, jok keu aneuk beudé. Nyang gét tateupeue, han tateupeue lé geutanyoe, memang hana tateupeue. Tapi malaikat geucatat. Lôn teuingat that. Teuingat. Watèe manyak-manyak lôn jameun, meuninggai ayah lôn bak Allah, memang lôn kon yatim, sering lôn peugah-peugah tanyoe untuk lôn keunang keuhidupan lôn. Mengenal kehidupan yang pernah lôn lalui dalam dunia nyoe. Watèe lôn kalon-kalon, walaupun nyang sekedar video dipeugöt lé ureueng, tetapi hana pat lôn peutheun di mata lôn leubeh. Mengingat saya merasakan hal demikian. Nyang pertama, adik lôn geutanyoe, watèe meuninggai, ban meuninggai ayah lôn. Bak malam 27 Ramadan, adik lôn iklik musôk-musôk. Adik lôn nyang dulu, yatim jih. Lôn tanyong pakon ka klik, meutamah raya klik. Óh watèe dudoe, lôn sadong-sadong lôn tanyong pakon ka klik. Ijaweueb, nyan thon phon meuninggai ayah lôn. Berarti meuninggai ayah lôn sigohlom puasa. Lam puasa meurumpok ngon raya. Bak 27 puasa, adik lôn jak tanyong bak lôn, "Abang, bèk neutheun seumeubeuet." Hana lôn theun, pakon? Lôn ka penasaran. Sira ipeujak ulèe lam lumueng lôn, Quran lam lumueng, ipeuéh ulèe, hana deuh ikeue Quran. Nyan ban jua, sokmok. Lôn cok Quran lôn peuduek u sampéng. Lôn cok jih lôn peuéh lam lumueng lôn geusuek bak ulèe. Ie mata rôh jeuet teurimong. Musôk-musôk ka ulèe. Antara yö dan galak. Lôn paksa pakon ka klik. Keuneuk buet ibu droe. Abang, lôn na bajèe uroe raya, Abang. Lagèe nyan lôn peubuet. Tanyong lé adik lôn bak lôn. Abang, lôn na bajèe uroe raya, Abang. Pakon meunan ka tanyong? Pakon na bapak, dudoe lé bapak. Teuma nyoe bang bèk susah. Lôn tanyong sagai. Meunyoe hana, hana peue-peue. Ibeudôh jubit ijak baju-baju lôn lé di likot lôn, lôn cok. Cok saboh atawa lôn, tapi hana lôn bloe bajèe uroe raya. Dubna ancô até. Maka cit bahaya, bahaya. Beungoh nyoe aneuk miet, nyang nan aneuk miet jimeuleu-leu péng. Até manyak tanyoe jameun ka tameuleu-leu péng sigoe. Sira tajak u keudè, tateubiet di rumoh nyan, woe bak seumahyang, woe u rumoh lé maséng-maséng siat. Jeuem-jeuem poh 11, poh 11, poh 10 treuk, aneuk miet até manyak tanyoe ka teubiet cit. Meunyoe aneuk miet lawét nyoe jak bloe di anoe, até manyak lôn jih jak bloe di ie. Peue nyang ibuka bak watèe nyan? Nyan teungoh jak bak jalan, meubileueng-bileueng péng. Ilôn phôn péng, ureueng laén phôn péng. Bileueng treuk. Duek bak binéh jalan, duek bak jamoe jaga, meubileueng-bileueng péng. Tanpa disadari, lam kawan aneuk miet bileueng péng, na aneuk yatim lam kawan nyan. Ijeuet suet ngon han péng nyang na dalam bukét. Pakon? Meunyoe bit isuet, karena péng jih teulalu seudikit, meunyoe bit isuet ipeuleumah bak ngon nyang kon yatim, takot-takot hai mé u keudè. Meunyoe sempat aneuk nyan roh aneuk geutanyoe, kiban peurasaan arwah di alam barzakh. Nyang keujeuet geukheun peungkhianat, nyoe keuh nyoe masa. Beutujoh blaih goe jeuet. Tapeubuet ibadat raya-raya, bahkan han 100 goe. Islam bukan seperti yang kita pahami. Dan nyoe, bèk neupeugah lôn, lôn kritik droeneuh. Lôn teungoh lôn kritik jiwa droeneuh. Bèk tuwoe judul bunoe beuh. Lôn peugah bak droe lôn. Meunyoe neudeungoe lé droeneuh, alhamdulillah. Dan muphom teungku han sandeng. Lôn nyoe teungoh lôn hardik jiwa lôn. Kenapa hati lôn selalu berkhianat kepada nikmat Allah? Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat terlalu banyak, kenapa kita tidak mau mensyukuri terhadap nikmat Allah? Tanyong lé yatim, tanyong lé keudroe-droe, dah padum péng, kai bilék, sidroe 70. Pane ka 70? Ada geubi lé bapak 50, geubi lé mak 20. Nyoe di woe bak putri, bi 20 ribèe putri. Kok jai péng kah? Kai milék-milék, aneuk yatim hidup. Ingat sebut tepuk 5 ribèe lé aku. Pakon ata geubi lé nek itu. Ata geubi lé mak di tigo. Ata geujok seudeukah lé ureueng tigo, 15 ribèe. Keuneuk lheueh buet trok bak geuliran aneuk yatim. Dikah padum péng. Hana jak teupeu aneuk geutanyoe jih nyang aneuk yatim. Ijih teuma nyang meurok-meurok. Dikah padum péng. Hai jeuet suet. Pakon meunyoe bit suet, bit hai rôh lam kawan. Ingat, intat nyoe nyang tamé jih ilakèe péng geutanyoe. Hai lôn na cit péng. Kan padum. Meunyoe aneuk nyan leumoh jantong jiseuôt, dan ata nyan ka lheueh jiseuôt lé adék lôn. Lôn lom, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe keuhidupan lôn, berarti aneuk yatim laén lagèe nyan cit, baju-baju taho. Ikheun lé aneuk yatim, awak kah mangat na ayah. Kah na ayah keuh, na abang keuh, na péng keuh. Lôn na ayah. Lôn na ayah. Ikheun, oh, nyang na péng kah jak. Han kabi apa-apa. Maséng-maséng ngon tuah nyang hidup dia. Nan duduek di aneuk yatim. Rasulullah pada jadeh gak seumayang uroe raya. Geutunda nyang seumayang karena meurumpok deungon aneuk yatim. Tak sadar geutanyoe. Tiep uroe raya na cerita nyang geupeugah. Tiep uroe raya geupeugah cerita nyan, tapi uroe nyoe pakon? Nyoe lôn saran bak ureueng droen nyang tuha. Jeuet lôn saran. Jeuet. Padum boh gampông tanyoe woe u seumeujid nyoe. Nyang ka seumayang uroe Jumat, uroe raya uroe Jumat, padum boh gampông? 11. Nam boh gampông. Padum droe aneuk yatim lam gampông tanyoe mandum? Leubeh kureueng, na 70 droe. Nam boh gampông na 70 droe, leubeh kureueng. Ci bapak-bapak, aduen-aduen tuha nyang bèk neupeugah hana péng, kon le peureulèe. Ena, man ka lheueh tasanton malam baroe ya. Ka lheueh tasanton malam puasa. Jih malam puasa, nyang jimeuleu-leu péng aneuk miet beungoh uroe raya tu. Lôn saran bak ureueng droen. Nyoe keuh nyoe nyang teungoh lôn cuba lôn peubuet ilôn. Neumeudoa beu ék lôn peubuet, bèk jeuet lôn keu peungkhianat. Karena saya tidak siap. Kalau seandainya Allah geujak lôn singoh, kaseb kah dalam dunia. Kaya peuhebat-hebat droe, agama lôn reuloh buet kah. Nyan keuh nyan reuloh agama. Watèe aneuk yatim han sép péng, ijok péng, ijok ata gob kah. Nyoe neupeugah kon. Aneuk yatim han sép péng, deuk, ataupun aneuk yatim iji galak ikot udeb, ijok péng aneuk laén, soe tanggong jaweueb? Jih dimeurunoe jimeucue. Ubena ureueng nyang na dalam gampông nyoe tanggong jaweueb singoh ngon Allah. Jih hana desya bak maya. Watèe ka rayeuk singoh hana maya nyan karena keubutuhan. Seiring dengan usia jih ka muda, mak jih ka tuha, meunyo mak jih panyang umu, rayeuk jih tuha mak, nyang nan ureueng tuha sakét makin, teubiet tamong u rumoh sakét, status awaknyan ma janda, jih yatim. Meunyo brat geubri sakét lé Allah, meu-ubat hana ngon dibloe bak ilèe peugah operasi. Ibeudoh aneuk yatim, ipeubloe sabe, soe tanggong jaweueb? Nyoe jeuet cit rata gampông, toke sabe aneuk yatim. 3% aneuk ureueng kaya nyang jeuet toke sabe. Nyan pih ka ibu-toke bak brat that. Laba dan bloe sabe iman keudroe. Bèk payah bloe. Nyang le pancuri, nyang le peurampok, nyang le ureueng peubuet hareuem, aneuk yatim ngon aneuk ureueng gasien. Na maruah geutanyoe dalam donya nyoe, mak. Na maruah. Aneuk yatim nyang mantong manyak jih na peurasaan, cuma hana jijok peugah aneuk buah nyan. Watèe ka rayeuk singoh jipunya reuncana, watèe ma di rumoh sakét, han jirumpok péng, ipeubloe ata hareuem. Ataupun ijok ata gob, meunyo ka jimeucue jih desya sabab ka balek. Uroe kiamat watèe geusidang lé Allah geutanyong pakon ka jimeucue. Ijaweueb, "Teupaksa, ya Allah." Peue teupaksa, ma lôn di rumoh sakét, ilôn nyang toe mak sidroe. Ma teupeu kajak cue, hana ata droe, ya Allah. Pakon hana ata droe, lôn aneuk yatim, ya Allah. Lôn, ya Allah, lam donya hana beulanja. Keuluwarga lôn hana ipeureumeun lôn. Ureueng gampông lôn hana geuduek lôn. Lôn jimeucue untuk lôn peuseulamat mak lôn. Göt jih jimeucue, peugöt untuk ipeuseulamat mak. Soe lé nyang hana sayang keu mak? Adak barangkapeue alasan, kah teutap hareuem kalawan huköm lôn. Ikheun, neupeugah lé Allah, meunyo meunan, droe keuh hana ka neubuet tobat, neuraka, bèk ilèe, ya Allah. Lôn na keuadilan. Lôn jak lakèe jameun lam gampông nyan, tapi hana soe jok. Nyan keuh geupareksa sidroe-droe lé Allah. Nyoe kan tiep beuna-beuna. Nyang geutanyong lé Allah Taala, soe likot rumoh kah, soe sampéng rumoh kah, soe pimpinan teungoh masa kah lagèe nyan, soe pimpinan lam gampông kah. Mandum geusidang lé Allah. Mereka mencuri, melawan aturan Allah. Pakon jimeucue, pakon teuntang jimeucue, Reuloh agama. Intan teuh reuloh agama, na ata hareuem. Ata hareuem hana jeuet peubuet meunyoe na lam darah. Nabi neupeugah, "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Seutetes darah hareuem lam tuboh, teutap pruet pakai geutanyoe. Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Meunyoe taseumpat tajok ata hareuem keu aneuk, tapi ata hareuem keu peurumoh, peurumoh tanyoe geupajoh makanan, ié susu nyang jeuet dalam di gobnyan bak dada gobnyan, geubi keu aneuk, hasil haram, maka aneuk nyan teungoh akan dilawan agama. Kon jak teuk seumeujid, hai tem seumayang. Nyoe resiko. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Ada ulama mentafsirkan, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Kalau kamu ingin selamat daripada api neraka, jangan makan buang haram, jangan kau berikan yang haram kepada anak istrimu. Bahkan Nabi menyampaikan, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setetes darah haram yang ada dalam tubuh, neraka lebih pantas untuk dipajoh tubuh. Mungkin cara tataubat, tataubat, bacut-bacut. Lôn berharap melalui mimbar khutbah hari raya, wahai para pemuda, wahai para gadis remaja, meunyoe gata ka jeuet keu aneuk yatim ataupun gata ureueng gasien, bèk kapeukuto darah ma, bèk kapeukuto darah ayah ngon ata hareuem mandum tuah. Ma tanyoe, ayah tanyoe jameun geutem ruboh boh pisang ngon na ié susu geubi keu geutanyoe. Göt teuk, nyang peunteng bèk hareuem darah. Geuneujok ata nyang haleue keu geutanyoe. Bèk watèe ka rayeuk geutanyoe, ka tapeuhan jadèh tamong gobnyan dalam syeuruga. Sebab apapun ceritanya, neraka menanti darah-darah yang haram. Icu-icu reuloh agama. Pakon reuloh? Karena hana soe binéh. Nyang ka meudaleh geutanyoe nyoe. Keunong keu pengkhianat. Meunanti ureueng gasien lagèe nyan. Cuman uroe nyoe tanyoe na tabantu, cuman hana tepat sasaran kadang. Maka cobalah bacut-bacut, lôn nyang lôn saran, uroe raya haji nyoe neutulông bileueng aneuk yatim, meunyoe ka jadèh neusantôn, pat neusantôn leubeh di masjid. Beungoh uroe raya. Neujak khutubah sidroe dalam, hana, buat seumayang uroe raya keunan. Khutubah jeuet ureueng laén, lôn ka sép kali nyoe. Meunyoe pih neusantôn, lôn neupeuizin, lôn jak keuphok ulèe yatim droe. Karena di situ ada ridha Allah. Keupeue meunan, nyoe tateubiet di nyoe siat ubena yatim di Sultan Bandung. Padum droe aneuk yatim dalam taslim geutanyoe. Hanjeuet hana aneuk yatim nyang hana tateupeue ulèe, walaupun itu perintah sunat. Uroe nyoe geutanyoe tameumulidik. Neumeuripèe-ripèe péng, teuma dek brat nyan. Nyoe dum noe ramé geutanyoe lam meuseujid. 2 buleuen siteungoh watèe. Ék na péng 20.000? Na saja ureueng? Na? Péng na leubeh? Tak boleh. Kriet memang kai meudarah gabah. Kon kriet lé, liet Abu Dok judok. Kon péng dok kriet, bulèe-bulèe geuti teuka kèe. Bèk saran tuah. Neumeuripèe-ripèe péng, 10.000 sapo. Meunyoe ka jadèh, nomor HP lôn na bak ureueng droe, neutelepon. Ilôn ubé mampu lôn kirém, kon mo. Lôn keuneuk peuindah syeuruga. Kadang-kadang jalan syeuruga na bak droe, neuba lôn dalam syeuruga droe. Karena tanyoe tujoe Nabi Adam geuyue dalam syeuruga. Tanyoe kon keuturonan Iblih. Iblih asoe neuraka. Kita adalah keturunan Nabi Adam. Darah tanyoe darah syeuruga, maka woelah dalam syeuruga saran tuah. Bèk meujak-jak desya. Neupeusapat yatim piatu, neumé keunoe u meuseujid, lheueh taseumayang uroe raya, ka lheueh khutubah, tapeugah bak khatib, "Kamoe na meusanton yatim." Beudôh aneuk yatim mandum dalam masjid, padum droe, 70. Tasalam sigaga sapo. Peue ka kabuet that-that awak? Oi, lôn keuneuk jak bak kubu, tangai tanyoe mantong nama ka meuninggai. Nyan taduek lam meuseujid tasanton aneuk yatim, geukheun lé mak keuneuk tajarat awak. Ah, kaduek ilèe siat treuk, lôn teungoh kupajoh makanan bèk ka tarek pingan. Sabab pahala nyang ibuet lé aneuk jeuet keu makanan keupada ureueng chik. Tabeudôh tanyoe ureueng agam-agam tasanton tajok amplop. Ubé-bé na kon le. 15.000 jeuet, 50.000 jeuet. Aléh video inoe gampông nyoe. Nyoe inoe cukup jai ureueng kaya. Dum péng, buah na teureubeuet. Ci mujôh-jôh. Meukiban cara tapeusapat, ketua pemuda tukang peusapat, ataupun remaja masjid tukang peusapat. Bèk hana muphom tugaih remaja masjid. Nyoe uroe nyoe ka kujok tugaih. Bèk rumoh lôn jak, jak droe. Oh, meunyoe na maté. Alhamdulillah, lôn uroe nyoe meutamah saudara. Tapi meunyoe lôn teupeu haji nyoe hana santunan yatim, bèk lé meutelepon lôn. Meunyoe kuteupeu hana santunan yatim, dum noe kupeugah hana. Nyan bèk linong dang lom, hana urusan, tapi ka teumé nyoe ada masalah. Lôn hana peureulèe untuk lôn meusyedara lagèe nyang geupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa. Peue Allah geukheun bak Nabi Musa? "Wahai Musa, siapa pun jadikanlah sebagai temanmu. Nyang hamba lôn nyang na lam donya ngon kah Musa, tapi na syarat, bèk kamoe ngon jih tuwoe kah keu lôn." Bèk kamoe ngon manusia, meunyoe lheueh kamoe ngon jih, tuwoe keu lôn. Lheueh kamoe ngon jih, ka hana teuingat lé keu lôn. Lheueh kamoe ngon jih, ka peutrok hon jih. Peubuet dosa ka ngon lôn. Musa, bèk kamoe ngon ureueng nyang hana ibueng lôn. Nyan naseuhat Allah keu Nabi Musa. Meunan cit, geucok iktibar keu geutanyoe. Bèk tameungon teupeu ngon ureueng reuloh agama. Bèk tamita peurumoh tukang peuhanco agama tanyoe. Lé ureueng inong bèk tamita, bèk tamita lakoe nyang tukang reuloh agama droeneuh. Tapi tamita dudoe nyang na agama. Tujuan tameukeuluwarga, tujuan tameungon ngon meurumpok ridha Allah. Carilah teman yang dapat menambahkan nilai kebaikan. Bèk tameungon karena rusak jih rusak geutanyoe. Kiban tameungon meunan keujadian lagèe ureueng jameun peugah, tameungon ngon pancuri, treb-treb jeuet keu pancuri. Nyan haba ureueng awai ka lheueh geupeugah, pat geucok ureueng awai nyan? Nyan keuh ata geudeungoe geupeugah lé gurèe. Allah Taala na geutegur Nabi Musa, "Lôn uroe nyoe, lôn geumita syedara nyang ék peutoe lôn deungon Allah." Teutapi meunyoe man, oh, ata kata santôn yatim droe, salah satu dekat dengan Allah, santôn aneuk yatim, bi bu ureueng gasien. Neuba lôn ngon kawan droe. Neupuroh lôn. Meunan kira-kira. Dan hana arti teungku tajak meungon meuribèe droe ureueng dalam dunia. Kalau seandainya pertemanan geutanyoe sebatas bak kidai kupi dan untuk hura-hura. Ka seb nyang ka-ka, teungku nyoe ka trok watèe tataubat. Nyoe uroe nyoe ka trok watèe tanyong tham hai bi badan. Barô jih takira lumpoe. Bak takira-kira hana lumpoe ngieng lé geutanyoe. Alasan peue corona, peue coroni, peue corolla, peue. Hai kupike droe nyan jai that nah. Han gadôh peunyakét tangon nyoe, kheun Saidina Ali, illa bi taubatin. Ngon pakon geujok ban saboh donya, ban saboh donya uroe nyoe ureueng dilawan Allah. Akhirnya Allah mengeluarkan sedikit kekuatannya, geupeuleumah teuntara lé Allah. Kon teuntara deuh geupeuleumah, teuntara hana deuh. Angén. Meuninggai ureueng hai meuleuh. Awak-awak mita ubat, jadi ubat. Nyan bukon geupeuleumah corona lé Allah, uroe nyoe ka na firman baru. Firman milenium. Firman akhé zaman. Nyang peugah droe Tuhan.